Inilah penampilan dari kelompok Batikeak A, Rambun Pangeran. Selamat menyaksikan. di ladang urang batokan. Takalo ambo ka manyambah, dibanjuri alah duduak di muko kito nan basamo. Sapuluah jari nan kami susun, ampun jo maaf dek urang banyak. Aka ketek alun baraja, manggigia badan di bawah tagak. Bapalapeh niaik dalam hati, pambayia kawa salamo ko. Ganti parinti, parinti hati, untuak mangkaji carito lamo. Kami tuangkan carito randai, carito Rambun Pamenan. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Sakian sambah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. banamo Rajo Angek Garak, Rajo Kuaso di Camin Taruih. Sungguah adiak jadi buah impian, cinto di hati ndak mungkin bahapuih. Manolah Rajo Angek Garak, Rajo Kuaso di Camin Taruih. Mahukum indak bapantang, rajo aniayo kecek urang. Usah Tuan bamain sayang, denai indak sudi Tuan pinang. Pulangkan denai kini juo ka ranah nagari Kampuang Dalam. Woi, kau si Lindong Bulan! Lunak den alah kau sudu. Kareh den kini balaku. Kalau kau indak namuah jadi bini den, kau den kuruang dalam panjaro. Rasokan azab salamonyo. Manolah pandeka nan batigo? Nan partamo Panglimo Bajau, nan kaduo Panglimo Taduang, nan katigo Ampang Basi. Panglimo Bajau! Den nan banamo Panglimo Bajau. Nan tinggi paruik pado dado, nan paintai urang jando. Panglimo Taduang! Den nan banamo Panglimo Taduang. Iduang den pesek, den kecek mancuang. Karantang den gadang, obi den maluluang. Den nan banamo si Ampang Basi. Den nan paintai anak gadih. Tiyo den dakean, tiyo lari. Tapaso den lalok di kandang jawi. Woi, Taduang! Pakak talingo ang. Dang-dang ang balingkah rajo. Ang iri tingga capek, jan tingga elok wajik. Galo waang Bajau, waang sangko den dengah. Kok dipacik pinggang, kanai pancuang den dek rajo, sanang ati waang yo. Manga ko? Baa ko kalian bacakak lo? Kito ko tigo sarangkai. Baa ko ka bacakak? Kalau memang ka bacakak, bacakak bana lah. Oi, kalian batigo! Usah kalian basangiang juo, capek den kutiko ka bacaro. Manolah Rajo Angek Garak, parangai buruak salero gadang. Di baliak bukik ado bukik, di baliak gunuang ado gunuang. Kalau Tuan ndak talok dek panyakik, parangai juo nan ka manguluang. Di ma lah tibo wakatunyo, putik alah manjadi buah, buah dandam pado Tuan, malu di badan ka batabui juo. Ah, capek di putukan panjaro! Elok kaba kito alia kini, walau balalia di sinan juo, di tapuak siriah nan jo pinang, pamanggia urang di nagari, pamanggia urang di nagari. Rambun pamenan kini lah gadang, badan lah cukuik jo pamaga diri. Rambun pamenan suko mahamia, batanyo. Indak sanang rasonyo di dalam hati, indak sajuak rasonyo kiro-kiro. Takalo ambo sadang mamikia, alang bakeh mambari barito, tagamang raso di dado, kuman taraso pasandian. Aia mato jatuah badarai, mandanga mandeh di laruik sansai. Badan takuruang dalam pinjaro, dek dak namuah dipabini rajo. Rajo banamo Si Angek Garang, bagala Rajo Aniayo dalam nagari Camin Taruih. Adiak den nan Rambun Pangeran, kok itu nan adiak tanyokan, dangakan malah elok-elok. Takalo maso dahulunyo, kiro-kiro sabulan sasudah bapak kito mangkek, katiko adiak barumua 3 bulan, datanglah Rajo Angek Garang, rajo kuaso di nagari Camin Taruih. Rajo datang jo buruang burak, saketek indak bisa batangguang. Japuik ka bao mandeh masuak itu, dek naiak ketek apo ka dalam, sadang buyuang dalam badoa. Rajo Angek Garang mamisahkan kito jo mandeh kanduang. Isak tangih mandeh babuah kato, bapasan kapado diri. Anak urang Koto Hilal, handak lalu katigo baleh. Lakehlah baa buyuang gadang, tuntuikkan juo malu mandeh. Aciak kanduang si Reno Pinang. Kalau baitu kato aciak, itu kato nan sabananyo. Tapi samantang pun baitu, denai ka pai bajalan juo, manjapuik mandeh kanduang denai. Asa sabuik nak tarapuang, asa batu nak tabanam. Cubo malah pikia dek aciak. Kok sutan bana den di nagari, kok putiah bana aciak di kampuang. Sadangkan mandeh ditawan urang, ka mamalu ka disuruakan. Talabiah pado itu, bapantang manjadi laki-laki, kalau indak bisa manjapuik mandeh kanduang dalam tawanan Rajo Angek Garang. Adiak denai Rambun Pangeran. Kok nyampang adiak pai bajalan, jo sia denai ka baiyo. Kok tumbuah sakik jo paniang, kama denai ka mamintak ubek. Kok kareh bana hati adiak, denai tagah indak tatadah, denai suruikkan adiak dak namuah. Antah pabilo musim babaliak, nagari jauah antah balintang. Ribu gadang nan adiak tampuah. Kok layua bungo di halaman, kama panyiram ka denai cari. Aia nan jauah ka tapi, dek adiak kini dalam batu nanam. Samo sanang malapeh dalam hati. Puti dayo sudah, turuiklah juo. Manolah adiak denai Puti Dayang Sudah. Bari maaf banyak-banyak. Denai ka pai bajalan jauah, kok lai umua samo panjang, kito pasti ka batamu juo. Tuan Kanjuang Rambun Pamenan, ka mano Tuan ka bajalan? Apo bana nan ka Tuan cari? Tagamang raso di badan, kito nan sadang batunangan. Kain putiah juo dipakai, diambiak malatiang pawang. Jatuahnyo ka dalam padi, kasiah sayang juo dimulai, kini Tuan ka bajalan jauah, itu nan marusuah di dalam hati. Kok Tuan ka bajalan juo, raok juolah badan denai ko, buliahlah samo ilang kito baduo. Adiak denai Puti Dayang Sudah. Cubo malah adiak bapikia. Denai ka pai bajalan jauah ka kampuang urang, pai manjapuik mandeh kanduang nan ditawan Rajo Angek Garang. Rajo kuaso di nagari Camintari, nagari nan sabana jauah, antah satahun duo tahun parjalanan, antah babaliak, antah indak. Sikujuah baladang kapeh, balanak makanan ikan. Kok mujuah adiak malapeh, baayam pulang ka pautan. Lapeh nan dari Pasa Sampan, handak manjalang pungguang ladiang. Tinggalah adiak kok salamat, denai bajalan hanyo lai. Tuan Kanjuang Rambun Pamenan, babaliak malah Tuan dulu. Sutan Amat, Palito Amat, bungo maluak kambang sakali. Bialah lambek asa salamat, nak dalam taruah denai nanti. Bacincin intan parmato, patah tatimpo ateh kaco. Walaupun lamo Tuan ka denai nanti, patang tabuka kayu junjuangan. Bapitih sambilan pitih, baralek sambilan jamba. Oi adiak nan rancak manih, salamaik juo adiak tingga, denai bajalan hanyo lai. Tuan Kanjuang Rambun Pamenan. Palimo. Sikolah dulu. Takana dek den, iyo engak Puti Linduang Bulan ko. Katuju pulo dek nyo masuak panjaro, daripado jadi bini rajo kito. Eh! Manga baicek mato? Bantuak rajo kito ko alah gadang sajo. Alahnyo buruak, itam, gadang. Iyo, iduik lo tu. Hai, aku sudah nak bacirik muncuang aku nak. Tadanga dek Rajo Angek Garang, putuih kapalo paguang tu. Bajau. Gayonyo bantuak ala bosan se makan buah jarami mah. Capek Bajau, tanyo. Hoi, Buyuang! Manga ang siko? Oi, angku nan batigo, bari luruih ambo batanyo, sia bana nan dalam pinjaro? Oi, Buyuang nan jolong datang. Usah waang banyak tanyo. Elok sugiro waang babaliak pulang. Apo waang indak tahu sia kami nan batigo ko? Bajau, Taduang, agiah tahu keknyo sia awak ko. Kami ko urang Bagak. Kaki tangan Rajo Angek Garang. Alah ka jaleh dek waang? Kok baitu bana angku mangecek? Sia bana nan dalam pinjaro? Baa bana bantuaknyo? Oi, Buyuang nan rancak rupo, dangakan dek waang elok-elok. Kami manjago Puti Linduang Bulan, anak rang ranah Kampuang Dalam, dahulu dipinang dek rajo kami. Dek inyo ndak namuah kawin jo rajo kami, mangkonyo kami masuakan dalam panjaro, alah 10 tahun lamonyo. Kok baitu bana angku mangecek? Tolong bukakanlah pintu panjaro nantu. Baa bana bantuak urang nan dalam tu? Ibo bana ambo mandanganyo. Jikok itu yang waang katokan, pantangan bapak den bana yang waang sabuik. Pailah dari siko lai, pailah. Oi, angku nan batigo, tolong bukakan molah pintu panjaro nantu. Baa bana urang nan dalam tu? Eh, naiak sudah lah dek ang. Oi, buyuang nan jauah datang! Apo sababnyo urang dibunuah? Itu pantangan nenek muyang den. Wak den rajo aniayo. Bautang indak mambayia, mambunuah indak mambayia. Elok waang bajalan dari siko. Dangakan molah dek angku. Kok angku urang paibo, bukakkan molah pintu panjaro nantu. Kok angku ndak nio mambukakan, ambo alunkan pulang. Ampunkan molah anak mande. Talambek badan ganteng ko manjapuik mande. Dek takdir dari Allah, kito dipatamukan juo. Anak kanduang Rambun Pameran, alah gadang buyuang kini. Si Cereh tumbuah jo tamumu, tumbuah sarupo di tapian. Sudah ketek indak batamu, Talempong mairuang di balakang, Mak.